بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين وبكم، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. نستمر الدروس في كتاب المقاصد، مقاصد الصوم، للإمام سلطان العلماء الشيخ عز الدين بن عبد السلام الشافعي. الفصل الثاني، dhinèng fasal sè nomer 2, في فضائله, panèka è dhâlem anerrangaghina bânnya'-bânnya' kautamaan saum. Fasal sè nomer 2 bhâkal ajellassaghi è dhâlem ajellassagina tentang fadilah, fadilah kautamaan sè bâdâ è dhâlem powasa. للصوم فوائد، للصوم panèka èkaandi' powasa, فوائد dhinèng bânnya'-bânnya' faèdah. Ponapa'an? رفع الدرجات, panèka èangka'an bânnya'-bânnya' dârâjhât. وتكفير الخطيئات, bân èsaporana bânnya'-bânnya' dhusa. وكسر الشهوات, bân matondhu' bânnya'-bânnya' syahwat. Mecca, ma'na asalla mecca. Kemudian di sini makna dhâddhina menundukkan bânnya'-bânnya' syahwat. وتكثير الصدقات, bân mabânnya' bânnya'-bânnya' sadaqah. وتوفير الطاعات, bân masamporna bânnya'-bânnya' ta'at. وشكر عالم الخفيات, bân asokkor dâ' ka Dzat sè ngaonèngè bânnya'-bânnya' parkara samar. Sokkor dâ' ka Allah. والانزجار, bân jherrâ, berefek jera, عن خواطر المعاصي, dâri bânnya'-bânnya' bahayana bânnya'-bânnya' ma'siyat, والمخالفات, bân bânnya'-bânnya' abhidhâi syariat. Panèka di antarana faèdana saum. فأما رفع الدرجات, kemudian di penafsiran daripada faedah-faedah tadi, penafsirannya, فأما رفع الدرجات, maka adapun dhinèng èangka'an bânnya'-bânnya' dârâjhât, فلقوله, maka panèka karna dhâbuna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, إذا جاء رمضان فتحت أبواب الجنة وغلقت أبواب النار وصفدت الشياطين. إذا جاء, nalèkana dâteng, رمضان, ponapa bulân Ramadan, فتحت, maka èbukka', أبواب الجنة, ponapa bânnya'-bânnya' labângnga sowarghâ, وغلقت, bân èkoncè, أبواب النار, ponapa bânnya'-bânnya' labângnga naraka, وصفدت, bân èkalènthong, dibelenggu, الشياطين, ponapa bânnya'-bânnya' sètan. Nèka hadis Nabi sè pertama mengenai tentang èangka'an dârâjhâddhâ orèng sè apowasa. Dhâddhi, manabi apowasa, ka'dinto bisa menyebabkan orèng sè apowasa ghellâ' èangka' dârâjhâddhâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buktèna, dhâbuna Nabi, ketika ampon maso' bulân Ramadan, maka bâng-labângnga sowarghâ ka'dinto èbukka' sadhâjâ sareng Allah Ta'ala, pas labângnga naraka èkoncè sadhâjâ. Dâri moljâna pangkaddhâ powasa. Saèngghâna orèng sè ngala' bâgiyân è dhâlem powasa jhughâ èpatèngghi pangkaddhâ sareng Allah Ta'ala. وصفدت الشياطين, kemudian sètan ka'dinto èkalènthong. Dâri sakèng morana Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka orèng sè apowasa sampè' sètan èkalènthong. Malè ta' dhâddhi ra'-berra' dâ' ka manossa sè malakukan powasa. Dhâddhi Allah Ta'ala betul-betul memberi kesempatan dâ' ka orèng sè apowasa è dhâlem matèngghi dârâjhât. ولقوله, bân karna dhâbuna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, حكاية, halè nyarèta'aghi, عن ربه, dâri Pangèranna Nabi Muhammad, عز, maha molja pasèra ربه, وجل, bân agung pasèra ربه, èngghi Allah. Hadis qudsi, dhâbuna Allah, كل عمل ابن آدم له إلا الصيام فإنه لي وأنا أجزي به. Kullu amali ibni Adama, dhinèng sakabbhiyânna amalla poto Adam. Lahu, panèka èkaandi' Ibnu Adam. Illa shiyama, kecuali puasa. Fa innahu, maka saongghuna ponapa shiyam, li, panèka èkaandi' sèngko'. Wa ana, bân dhinèng sèngko', ajzi, panèka bhâkal malès sapa sèngko', bihi, sabâb as-shiyam. Nèka dhâbuna Allah sè partama. Sakabbhiyânna amalla ana' Adam, baik itu aropa'aghi ta'at, ibadah, sè laèn, soal kabhâghusân, parkara-parkara kabhâghusân, azakat, alatèn rèng seppo, bân samacemma ibadah-ibadah sè laèn, amalla abâli dâ' ka abâ'na, bâdâ tekkenna, bâdâ cateddhâ kabbhi. Kecuali sèttong, ponapa? Puasa. Sobung cateddhâ manabi puasa. Ponapa? Karna fa innahu li, dhâbuna Allah, pas sajâ bâdân sèngko', bân sèngko' dhibi' sè bhâkal amalessa dâ' ka orèng sè apowasa. Sabâb powasana orèng bi' sèngko' èbâlessa dâ' ka orèng sè ampon ngala' bâgiyân è dhâlem powasa kasebbhut. Saèngghâna panèka sobung cateddhâ dhâri rajâna ghânjhârânna powasa. Sampè' malaèkat sè duwâ' sè tokang nyatet ka'dinto ta' onèng dâ' ka ghânjhârânna powasa. Aponapa sabâb? Karna sobung sè onèng kecuali Allah. Wassiyamu junnatun. Wassiyamu, bân dhinèng powasa, junnatun, panèka pelindung. Fa idza kana yaumu shaumi ahadikum, maka nalèkana ètemmo yaumu shaumi ahadikum, ponapa arè apowasana sala sèttong dhibi'in kabbhi, fala yarfuts, maka jhâ' abhânta'an jhubâ' pasèra ahad, yauma idzin, è nalèkana ka'dinto, kana yaumu shaumi ahadikum, ay yauma idz kana yaumu shaumi ahadikum. Wa la yaskhab, bân jhâ' atokaran, jhâ' amosowan, jhâ' atokaran pasèra ahad. Fa in sabbahu ahadun, fa in sabba, maka nalèkana mangolo-olo, nyè-ngènyè, mencaci maki, hu, dâ' ka orèng, yakni shaim, ahadun, pasèra sèttong orèng, au qatala, atabâ merrangè pasèra èngghi ahad, hu, dâ' ka èngghi shaim, falyaqul, maka beccè' ngoca'a pasèra èngghi ahad, yakni shaim panèka, "Inni imru'un shaimun." Inni, saongghuna pasèra kaulâ, imru'un, panèka orèng, shaimun, sè apowasa. Yakni, inni, saongghuna pasèra kaulâ, shaimun, panèka sè apowasa. Dhâddhi, pasa panèka merupakan sèttong pelindung. Merupakan sèttong pelindung, merupakan sèttong tamèng dâ' ka abâ'. Fa idza kana yaumu shaumi ahadikum, ketika ampon dâteng, ketika ampon dâteng arè, kamma arè panèka sèttong orèng apowasa è dhâlem arè kasebbhut, maka sènga', jâgâ, jhâ' sampè' ngoca' bhârâng jhubâ', jhâ' sampè' kalowar parkara jhubâ' dhâri lèsanna pada sa'at apasa neng arè kasebbhut. Begitupun juga salaènna ajâgâ lèsan, juga ajâgâ anggota bhâdhân jhâ' sampè' atokaran bân orèng laèn. Ketika bâdâ orèng mencaci maki, mengolo-olo, orèng nyè-ngènyè co-ngoco, in sabbahu ahadun, atabâ ngajhâk aperrang, ngajhâk atokar. Kabâlâ, falyaqul, katakan, "Inni imru'un shaimun." Sèngko' apasa, ta' pantes untuk abâ' atokar, ta' pantes untuk abâ' matè'èn. Kon kabâlâ, dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Inni imru'un shaimun. Inni shaimun." Kabâlâ. Apa-napa manabi pasa, ta' osa kabâlâ, jhâ' abâ' jhâ' aibâdâ pasa. Sedangkan mon solat ta' kodhu ngabâlâ, ta' harus kabâlâ. Karena powasa sobung orèng sè onèng, kecuali kodhu èkabâlâ bi' orèngnga. Tapè manabi solat ka'dinto pon jelas ketika takbir Allahu Akbar, jelas. Pandangan secara zahir memang jelas solat ibadah. Tapè manabi orèng sè apasa ibâdâ pasa, panèka ta' èkaonèngè kecuali kalabân èkabâlâ. Karna bânnya' kadhâng orèng bibir becca tapè abâ'na apasa. Bâdâ bibirra kerrèng tapè abâ'na ta' apasa. Nah, nèka dhâddhi sè kodhu onènga cè' kodhu akabâlâ. Mangkana sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpakon, "Falyaqul." Kabâlâ mon bâdâ orèng sè ngajhâk tokar. Kabâlâ, "Inni shaimun." Ko' ta' pantes untuk atokar, karna sèngko' parappa'na apasa. Dhâddhi pasa panèka merupakan pelindung abâ', sehingga abâ' ta' atokar. "Walladzi nafsu Muhammadin biyadihi, la khalufu famis shaim atyabu indallahi yaumal qiyamati min rihil miski." Walladzi, bân demi zat. Walladzi, demi zat, nafsu Muhammadin, sè dhinèng zat Nabi Muhammad, biyadihi panèka è kakobâsa'anna alladzi. Ya'ni demi Allah, la khalufu famis shaim, yaktè dhinèng bâuna, bâu bâcengnga lisanna orèng sè apasa. Atyabu panèka lebbi ro'om, lebbi bhâghus min indallahi mongghu Allah, lebbi ro'om, lebbi bhâghus indallahi mongghu Allah, yaumal qiyamati, è arè kiyamat, min rihil miski, ètèmbhâng dhâri bâuna mènnya' misik. Nèka ènto dâlâ asompa, "Walladzi nafsu Muhammadin biyadihi." Demi Allah, èngghi padâ bân adhâbu demi Allah, nafsu Muhammadin biyadihi. Sesungguhnya bâuna lisanna orèng sè apasa, bâu sè bâceng sè kalowar dhâri lisanna orèng sè apasa, saksè'èn atyabu indallah, panèka lebbi bhâghus, lebbi ro'om mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala è arè kiyamat ghu'-lagghu' ètèmbhâng bâuna mènnya' misik. Padahal mènnya' misik ampon ro'om. Sobung sè ro'oman ètèmbhâng mènnya' misik. Èghibâ asolat bi' orèng tanpa alkohol, ka'dinto ampon ro'om. Tapè bâu bâcengnga sè ètimbullaghi lisanna orèng sè apasa, panèka lebbi bhâghus ghi' lebbi ro'om mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala ghu'-lagghu' è arè kiyamat. Tapè nèka è arè kiyamat, ghi. Manabi dhunnya, naudzubillah, ta' langkong. Manabi dhunnya, jhâ' korbhân semporraghi ka orèng. Nèka indallah nèka, bânnè indannas. Manabi indannas, ghi, ngo' ngala' mènnya' misik nèka. Èngghi sapanèka. La khalufu famis shaim. Tapè dhâggi' nèka èmaknaè bi' ulama, bisa èmaknaè bânnè pas bâuna, tapè ghânjhârânna panèka lebbi bhâghus, èpon. Dhâri segi ghânjhârânna. Lebbi mabhunga dâ' ka abâ'na. Walis shaim farhatani yafrahuhuma. Walis shaim bân panèka kandhi orèng sè apasa, farhatani dhinèng duwâ' kabhunga'an. Yafrahu. Sè bhunga pasèra shaim, huma dâ' kaduwâna farhatani. Dhâddhi orèng sè apasa panèka memiliki dua kebahagiaan. Sè ka'dimma orèng sè pasa panèka bhunga sabâb ajhâlânè sè duwâ'. Ponapa panèka? Idza aftara fariha bi fitrihi. Idza aftara nalèkana abhuka pasèra èngghi shaim. Fariha maka bhunga pasèra shaim bi fitrihi. Kalabân mokana èngghi shaim. Wa idza laqiya bân nalèkana apangghi pasèra shaim. Rabbahu dâ' Pangèranna shaim Allah. Fariha maka bhunga pasèra shaim. Bi shaumihi kalabân powasana shaim. Èdhâbuwâghi bahwasanya orèng sè apasa panèka memiliki dua kebahagiaan. Sè abâ'na, karna sabâb alaksana'aghi sè duwâ', panèka karna bisa mendapatkan sè duwâ', panèka bisa bhunga. Sobung tandhinganna sè partama, idza aftara fariha bi fitrihi. Ketika abâ'na apasa, pas kemudian dâpa' bâktona abhuka, maka orèng panèka bhunga sabâb abhuka. Bân ka'dinto ampon nyata. Sudah muwafaqatan lil waqi', sesuai kalabân kenyataan memang abâ' panèka ketika apasa, pas kemudian ngadhebbhi bhuka, kojhu' kabhuru sè abhuka. Ketika abhuka, abâ' panèka bhunga. Nah, saarèyan ampon ta' adhâ'âr, ketika adhâ'âr pas cè' bhungana kalabân bâdâna bhuka dhâ'ârân. Pas kemudian ka'dinto sè partama, sè bhunga sè nomer duwâ', ketika apangghi ghu'-lagghu' dâ' ka Pangèranna, è arè kèyamat ghu'-lagghu', maka orèng ka'dinto bhunga polana sabâb apasa, abâ'na panèka bisa apangghi kalabân Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalabân pahala bân ghânjhârân sè luar biasa dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa anhu, bân dâri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, sangghuna pasèra Nabi sallallahu alaihi wasallam, qala panèka adhâbu pasèra Nabi, "Kullu amali ibni Adama yudha'afu. Al-hasanatu asyru amtsaliha ila sab'imi'ati dhi'fin." Kullu amali ibni Adama, dhinèng sakabbhiyânna amalla ana' Adam, yudha'afu panèka ètèkel ponapa kullu amali ibni Adam. Al-hasanatu asyru amtsaliha, al-hasanatu dhinèng sèttong kabhâghusân. Asyru amtsaliha panèka 10 bânnya'-bânnya' upamana al-hasanah ila sab'imi'ati dhi'fin, sampè' 700 tèkellan. Sadhâjâna amalla Ibnu Adam panèka ampon memiliki tèkellan masing-masing, sèttong kabhâghusân ètèkel 10 kabhâghusân. Dhâddhi sèttong kabhâghusân sè èkalako, maka bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala ètèkellaghi sampè' 10 kalè. Sampè' tèkellan panèka akatingkat sampè' 700 tèkellan. Bâdâ sè sampè' 700 tèkellan. Bâdâ sè memiliki 10 tèkellan, sapanèka. Qala Allah Ta'ala, adhâbu pasèra Allah Azza wa Jalla, "Illa shauma," kecuali ibadah pasa. "Fa innahu," maka saongghuna ponapa shaum, "li," panèka èkaandi' sèngko'. "Wa ana," bân dhinèng sèngko', "ajzi," panèka bhâkal amales sapa sèngko' bihi sabâb shaum. "Yada'u syahwatahu wa ta'amahu min ajli." Yada'a, halè atinggal pasèra orèng sè apasa shaim, syahwatahu, dâ' ka syahwatta, pangaterro napsona ghi' shaim, wa ta'amahu, bân dhâ'ârna ghi' shaim, min ajli, dâri ara-ara sèngko'. Allah Karim. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah adhâbu, "Sakabbhiyânna amalla Ibnu Adam janji buru ètèkel, memiliki tèkellan masing-masing sampè' 10, sampè' ètèkel 700 tèkellan." Pas Allah Ta'ala adhâbu, "Tapè kecuali pasa Muhammad." Kecuali pasa Muhammad. Arapa? Karna pasa panèka, apa can sèngko' mon pasa rèya? Ta' ètemmo tèkella apa can sèngko' pasana rèya. Engko' sè tao tentang tèkella pasa bân ghânjhârânna pasa. Sèngko' sè bhâkal amales dhibi'. Karna orèng sè apasa sabâb pasana ampon bângal atinggal syahwatta pangarebbhâ napso, pangaterro napso, bân bângal ampon bângal rela untuk atinggal dâ' ka dhâ'ârna, karana ara-ara sèngko' èsabâbbhâghi lebur dâ' ka sèngko', sabâb ngarep ridhona sèngko'. Orèng jârèya sampè' bângal atinggal syahwatta, sampè' bângal atinggal dhâ'ârna, kèng karna sèngko'. Sabâb apa? Sabâb pasana. Maka sèngko' sè bhâkal amales untuk pasana. Sèngko' apa can sèngko'. Sampè' yang ghellâ' malaèkat panèka ta' onèng sè nyarèdhâ dâ' ka ghânjhârânna pasa. Karna coma sobung sè onèng kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Inna fil jannati baban." Allah Subhanahu wa Ta'ala yanfa'ana ulumana wa yarzuqna ilman nafi'an lid dunya mubarakan fid din wad dunya wal akhirah. Allah Subhanahu wa Ta'ala a'lam.